Já, nú ég kom til Svíþjóðar og ákvað að vera heimsótt til Dóra og Helle og þau nú búin að vera hérna í einhvern tíma en voru áður í 10 ár í Dal. Allt annað umhverju núna og engin náttrafn. Sjáum hvað þau hafa upp að bjóða núna, Svíþjóð. Já, Helle, hvað hest ertu með hérna? Þetta Meri sem búin að vera í þjálfun hjá okkur bara í allt haust, við líkum við. Hún undan Melrósi frá Kirkjubæ og Hraunari frá Efra Rauðarleik. Þannig að það eru sko einhverja vonir til þessara Meri settar held ég. Hún verið góð, hún frekar ung. Eigið þið þessa Meri? Nei, við erum hann ekki. Það pappi Nómi Rapace. Nokkuð sem á þessa meri. Leikununa frægu hérna. Já, sem leikir myndinni menn sem hatta konur og aðra myndir. Og hún að koma hérna og fara að hestbakið það? Já, með mér. Já, með haldur ég. Þóra, ertu farin að ríða út með henni? Já, já. Allt ár. Mér skóarferði svona stundum. En hvað, þú ert með hérna hennan svo? Stálasonur. Og hörkvefni? Já, mjög fínn hæstur, góður hæstur. Fer hátt í kynbóndómi vor, skulum við segja. Já, það Það stefnan? Stefnan að vera ofalega allavega á... Já, fara í 8.50, eitthvað, svona, virka. Haldið sáttir? Já. Æri. Það ekki slæmt að vera í Svíþjóð, Þóri? Nei, það sko fínt. Það algjörlega meiri háttar. Var þetta tala undir rós eða? Ertu Íslendingur í... Kostur og gallar. Í húð og hár? Ég, já. Ég verð það alltaf. Já. Vistu vænt Ísland. En þetta gaman. Já, tilbreyting. Já. Þetta nú drauma... Reyni að læra eitthvað mál, maður bara svo lengi að læra það, svo vitlaus. Þar mörg ár í það. Naðalega þetta því ég tala alltaf mikið íslensku við því, ég hérna. Kannski. Og talað þú fyrir hann hérna? Hún talar fyrir mig. En svona... Nei, það gerir hann ekki. Hvað hérna, þið eru búin að vera hérna núna í 5 mánuði? Já. Komum í ágúst, fór rólega stað, svo strax í september voru fullt. Í tamningu hjá okkur og bara búið að vera það fram á jólum svo fer þetta að skriða stað aftur núna og ekki leiðilegt í svona veðri. Nei, frábært færi. Já. Þetta er svona eiginlega montrið færi alla dag. Já, þetta er svona
það er að passa sig. Maður þarf að passa sig svolítið, þetta er sko búið að vera ís og þetta er nú reyndar orðin svona snjóra aðeins yfir núna, þannig að búið að vera algjör klaki svell og hestarnir ganga stífur og styrðir og ólega gaman í smá stund, en svo þá, svo sem betur fyrir höfum við hérna skóar, skóagötur líka. Nú erum við á bílvegi, það sést. Þess að þjálfa þá. Það erum að færa okkur. Í öðru. Tökum smá hlé. En þú ert að stefna að fara með þennan í keppni núna. Og já. En svo sagði inni. Já. Og næsta mót er World Cup, Danmörku. Já. Og er þetta hestur sem að er að virka vel á ís inni eins og þú ert nú vanur að vinna í ísdeltu og náttarafnu. Er þetta comeback? Nei. Er þetta morgunrafn? Þetta er ég finnst bara mjög skemmtilegur hestur sko. Þetta er hestur sem að skiptir engu máli hvort að þessi ís eða ekki ís eða hann þarf ekki vigt og gerir gangtegundir bara vel og viljúgur og allt öðruvísi hestur heldur en þetta er náttúrulega bara allir ólíkir hestar og ég meina ef hann er bara brattur og góður þá fer ég með hann kannski þannig í World Cup en annars er nú stefnan tekin á Kimbodudum í vor og svo fimmgang og bara byrja 6 litra hestur og fara að reyna að keppa bara komið nýtt að hefst nýtt líf Svíðjóð. En hvernig sé hann dagurinn hjá okkur Helli, hvernig byrjar dagurinn hjá okkur? Það er bara er vaknað og annar okkar fyrir hesthúsið og græjar hesthúsið, við erum með það eru nokkri stórir hestar í húsi líka sem það eru að setja út og gefa. Það liggur líka á okkar hlut sem sagt. Við leigjum bara nokkra stýjur í þetta hesthúsi. Við leigjum ekki allt húsið. Og svo bara útreiðar. Já, en í blíðunni. Það eru tveir ungir drengir heima og leikskóla. Já. Eru þeir ekki að koma með okkur í hesthúsið? Jú, þeir gera það nú oft. Það mjög gaman. Það eru oft svo skemmtilegt loft upp á hesthúsi með mikið hálm og róla upp í þakk og þeir eru þar að liggja sér alveg endalaust. Það var hest áhuga? Já, það var Shetlandsponni hesthúsinu og það var mikill áhugi á hana. Já. Blondi, uppáhalds hestur hans Harra. En ert þú komið með keppnishest? Nei, ég nú ekki komið með það. Þetta er svo ungt sem er í húsið ennþá. Það er kannski dettur eitthvað inn, eitthvað gott eða ég finn eitthvað sniðu sem ekki keift eða fengið lánað vonandi. En það er eitthvað í þjálfum kannski sem þú getur Já, kannski, það er nú svo sem allt, það er samt svo ungt. Það er 4-5 vetra ross. En hvernig finnst þér breytingin er svo að vera komin heim? Ég er alltaf komin heim til mín, sko. Hér er ég fædd og alinn upp. Og finnst þér það góð tilfinning eða langar að koma til Íslands aftur? Já, ég kem aftur. Ég búin að velja Ísland, ég valdi mig íslenskan kall og eignast íslenskir krakkar, þannig ég get svo sem ekki neitað Ísland meira og ég vill alveg koma aftur, en ég veit ekki hvenær. En nú farið úr alveg frábæra aðstöðu í dal og hér er engin inni aðstæða. Hvernig er að glíma við það? Það nú 40 metra... Lognið bjargar því. Já, lognið og svo er gangur í svo löngi hestu sem maður getur alveg riðið þar út að þess. Já, bara það eru 100 metra ein braut. Já. En hérna, er planið að vera hérna á þessu stað sem eru núna í bara ári eða er eitthvað? Við erum náttúrulega hér á vesturströnd Svíþjóðar og hér erum við fáir þjálfarar í rauninni. Flestir eru kringum Stokkólm. Við erum hestamannafélagi sem heitir Landi. Og ég held að það sé eitt stærsta hestamannafélag Svía sem sagt. En þannig að hér er náttúrulega það vantar alveg starfsfólk, ég meina bara tamningamenn hér. Er mikill áhugi þegar eftir að þið komuð, hvernig hefur ykkur verið tekið? Já, það var nú ekki, mjög vel. Það er mjög vel. Fólk vilja reyð tíma og hjálp. Var Dóra líka að tekið bara strax? Já, tekið ágætlega þar til að það kynntist mér þá þau eru að fara. En ertu komið fullt í kennslu?
Já, svo erum við tölvöld í kennslu og svo fer ég nú eina helgi mánuði til Íslands. Við erum eiginlega búin Kenni að stoppa. Kenni reiðmanninn þarna, já, sem kvanneranám. Síðan ég að kenna hérna líka, já. Það hægt að alla kenna. Alla vikur eða? Það hægt að kenna, já, við erum verið á tveimur stöðum alltaf einu sinni viku. Sikkonum staðnum og svo enga tíma og fólk kemur hingað og færi leiðsögn og endalaust hægt að kenna. Það er vilt. Og ég sé að þú ert sáttur hérna. Já, já. Menn sem að þekki að þeir trú að þú kemur heim eftir þeir árvíkur. Já, hérna. Ég nú þrjóskari en það. Ég var búinn að segja við Helli að við færum út í eitt ár. Það stendur allt. Og þú sér ekkert eftir því? Nei, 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 nei. Ég kannski tussast við að kunna segja nafni mitt á sænsku eftir árið. Halldór, Halldur, segja þér hér. Þannig að það bara mjög gaman að kynnast öðru fólki. En nú er sko að vera komin í annað land. Þú talaði við mig og svona lístur þessu aðeins að þú ert ekki að hringja í Nonna Bobka til að redda þessu. Nei. Hvernig ertu bara einn á eigin spýtum. Já, já. Hvernig finnst þér að hafa svona þróast? Hvernig líst þessu fyrir okkur? Þetta náttúrulega búið að taka á sálina mína sko. Fara úr svona aðstöðu svo dalur var og fara upp í stóran fent og reyðja sér leið, en ég hins vegar kom með jeppan minn hingað og ég hef aldrei þurft að jeppa að halda á Íslandi í síðustu 10-12 ár, sko. En ég hef þurft hann hér, betur fyrr, því hér er búið að vera oft ófært, mikill snjór og... En hvaðan kaupur hei, sem dæmi? Það er nú bara sem betur fyrr hérna rétt hjá, kall sem kemur með það til okkar. Og þú ert ekki með spænist í honum, það Nei. Er torf. Já. Til þess að þið geti nýtt það á túnin og sömrin, þá vilja þær ekki hafa spæni. Ó. Þannig að þá notum við torf í staðan fyrir hálm, hann er ömulugur, finnst mér. Helli, ert þú sammála því, er hálmurinn ömulugur? Já, það er mjög þung. Það er skemmtilegt fyrir hrossin alltaf kósi, en það er þung. Það þarf að má út alla daga bara að vera í því og þá getur við verið með hálm. Já. En það er gaman að segja frá einu, sko, við erum eiginlega hálmbúin að stofna, það er svona hálfgerður reiðskóli einu sinni í viku. Og þangað mæta bara Íslandshestar flestir og svo kom allt í henni hopphestur, svona stökkhestur og hún komst í tíma og þurfti að læra eitthvað og það er svolítið gaman að þetta, þessi hestamennsku, hún er öll eins allstaðar. Allir elska hestin og, já, já. Og allir eru svolítið sérstakir. Já. Við þekkjum það. Já. En er eitthvað sem að ykkur langar að koma framfærir? Til ykkar vina á Íslandi? We'll be back. Bless.